want to rise to your feet this afternoon. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga he ʻaho ni. Come on, church, why don't we sing that all together as a family and one in Christ? Fili he ʻaho Lord, we worship you. Let's sing that one more time. Fili he ʻaho ni, let's worship him in this place. Hallelujah, Jesus. ʻIo, ʻe Tamai, ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Te ne fakatataua, fakatataua. Amen. Amen. Ko e Sihova. ʻIo. ʻOku ke aoniu, ʻoku ke fakaleveleva, ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau. Mau fakafetaʻi homau laumālie, mau tauhi hao toa. Neongo ʻemau tōʻohi, neongo ʻemau lafe tātuʻo lahi, ʻio, ʻio, ʻo e koli homau loto. ʻOku ke kei tuʻu tatau pē he ʻikai ke liliu. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAi ke tokoia fakatahaʻi mai. Mau ʻOtua ʻe Tamai, tāpuekina mai ho siasi. Tāpuekina kinautolu ke mau kau fakataha he houa ko e siasi ʻa Sitopo. Pea ʻi he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai Tamai. Mau fai he ʻaho ko eni. Ko e fai pē ia ke fakahikihiki pē ho huafa. Tamai, mau pehē, mau fakamālō, mau fakafetaʻi. Mau fakaafeʻi pē ʻAfiona ke ke nofoʻia e feituʻu ni. Mei he kamata ki heʻene ʻosi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Haleluia. ʻOku ou loto pē ke u talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni ʻi hoku loto. Ko e tauhi sipi kiate kimoutolu, ko hono ʻuhinga ko hoʻomou tali ange ke tau toe kau fakataha he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lelei ʻoku ʻosi hanga he ʻOtua ʻo teuteuʻi moʻo kitautolu ke tau vahevahe ai mo tau feʻinasiʻaki ai ʻi he efiafi ko eni. Ko ia haʻu pē mo e loto ʻoku fakaʻatā ki heʻene folofola, ka ne hanga ʻo laveʻi kitautolu mo ne fai hotau fafanga. ʻI he momeniti ko eni, te u ʻoange ki he kau hiva, ke nau ʻomai haʻatau special. ʻOku ou tui pē ko e hiva mālie ʻa e kau tama ni, ʻoku ʻikai ke nau kei faʻa tatali ke nau haʻu, he ʻosi fakaongo mai pē, he ʻoku teʻeki hū mai he matapā heni, ʻoku ʻi ai e foʻi special ko ia. Fēfē ke tau pasipasiʻi mai kau hiva, mālō. Hallelujah. Praise the Ka tō e kau hiva ʻaho ni, ʻikai te faʻa hiva pōpō. Ko ia. Amen. Ngali pasi pē kau hiva ke nau. ʻE Kilisimasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa mau lele mai hala. Ko u pehē, ko e hā e hiva ke u kole ke hivaʻi kimuʻa ke fai e malanga. ʻIkai pē ke ha hiva hoko kuo ʻomai. Tā ke hiva, tā ke hiva. Tā ko e teuteu pē. Teuteu pē kau hiva. Introduction e malanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. The Friday that we are looking towards. Ko e ʻaho ia ʻaloʻi mai ai ʻa ʻImanuela, Mīsaia ko eni naʻa tau fakamolemole. That is the day that we celebrate the birth of our Savior, Emmanuel. ʻI he ʻaho ni ʻoku fie ʻomai ʻetau fakakaukau ki he taha, ko e unsung hero. Taha ʻa e helo he talanoa ʻaloʻi, ʻoku ʻikai ke faʻa mention hono hingoa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē hoko ʻa e vahevahe he ʻaho ni, ko e tāpuaki ki he And I hope that this sharing will be a blessing unto everyone who hears. Ka tau pē ʻi loto fale ni. Ka mo kimoutolu ʻoku lave mai. For those who are here with us and those who are watching. Tohi ʻa Mātiu vahe 1. Matthew chapter 1. Tautolu ko e Tohi Tapu faka-Tonga, ʻoku ou kole, tau lau fakataha mai. Veesi 18 ki he veesi hono 20. For those who have the Tongan translation, I want us to read from verses 18 to 25. Māʻolo. Mātiu, vahe 1. Veesi 18 ki he 25, ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe pehē ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi, kuo fakanofo ʻene faʻē ko Mele kia Siosefa. Pea heʻikai ke na feʻiloaki, ʻa e ʻiloange kuo feitama ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko Siosefa ko hono noho, ko e tangata angatonu, pea naʻe ʻikai hono loto, ʻa e talaʻi fakahā ia, naʻa ne tokanga ke tukuange fakafufū pē ia. Ka lolotonga ʻene fifili ki he ngaahi meʻa ni, ʻiloange, kuo hā mai kiate ia ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi he misi, ʻo ne pehē, Siosefa, ʻoua te ke ʻita. ʻOua te ke manavahē ke maʻu ʻa Mele ko hoʻo nofo. He ko ia kuo fakatupu ʻiate ia ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama, te ke ui hono huafa ko Sīsū. Ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Vakai, ʻe feitama ʻa e taupoʻou, pea ʻe fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea kuo tuʻu hake ʻa Siosefa mei he mohe, pea fai ʻe ia ʻo hangē ko e fekau ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kiate ia, ʻo ne ʻomi ʻa hono unoho. Ka naʻe ʻikai te na feʻiloaki, kae ʻoua ke ʻaloʻi ʻe ia ʻa ʻene ʻuluaki tama. Pea Tamai, fakafetaʻi homau laumālie, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Folofola ʻoku tāpuaki pē ia ʻi ai. ʻOku mau lotu mautolu ke teuteuʻi muʻa homau loto. Hangē ko e fakaʻamu ʻa Sione Papitaiso kimuʻa ke hāʻele mai e Mīsaia. Teuteuʻi homou loto. ʻA e hala kotoa pikopiko, fakatonutonu. Tafungofunga ke tanu, ʻEiki. Koeʻuhi kuo ʻamanaki ke mau manatua ʻa e ʻaloʻi e Mīsaia ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻO vakai ki he kakai monūʻia. Ko e kakai ʻoku nau ʻalu holo pē mo ʻImanuela. Tāpuekina kimautolu mei hoʻo folofola. Lea pē koe he founga fakaofo pē ʻaʻau. Aʻu ki he tokotaha kotoa pē ʻa e leʻo ʻofa. Meʻangāueʻaki e fuʻu. He ʻoku mālie ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ngāueʻaki e ʻasi. Pea ko e hā ai ʻa e tangata, ko e pele ʻofaʻanga, meʻangāueʻaki ho tamaioʻeiki he ʻaho ni. Ke langilangiʻia pē tamasiʻi ko Sīsū. ʻĀmeni. Mou ʻilo pē ko ʻeku background ko e haʻu mei Katolika. I have a Catholic background. Ko e taha e fehuʻi ʻi he ECL pe ko e Sunday School ko ē ʻa e Katolika. And one of the questions that we were frequently asked as a Sunday school child in the Ko hai e faʻē ʻa Sīsū? Who is the mother of Jesus? Faingofua pē ia hono tali ʻe he kau leka. And the children would easily answer. Ka ko e toe fehuʻi ʻe taha. But there was another question. Ko hai e tamai tauhi ʻa Sīsū? Who is the father who after Jesus? ʻOku ou tui pē naʻe fakatokangaʻi ʻe he Katolika, ʻiloʻi pē tamai ʻa Sīsū. Even as the Catholic children knew, they knew who the father of Jesus was. Ka naʻe mahuʻinga ʻa Siosefa, ko e tamai tauhi ʻa Sīsū. But it was important that they know that Joseph was Jesus' earthly father. Pea ʻoku ou fie ngāueʻaki pē ia, ko hai ʻa e tamai tauhi lelei ʻa Sīsū. So it was important. So it's important for us to know this question, that who is the father who looked after Jesus? Ko hai e, ko e hā e meʻa naʻe pehē ai ko e tamai tauhi lelei ʻa Sīsū? Who would think that ʻA Siosefa. was a good caretaker or a father who would care for Jesus? Ko kimoutolu ʻoku kiʻi faʻa faingataʻaʻia he lau ʻetau folofola pe mahino nai pe ʻikai. For those who find difficult reading scripture, ʻOku ʻi ai e founga faingofua ʻaupito hono interpret pe ko e ʻai ke mahino ange folofola. ʻOku ngāueʻaki he malaʻe teolosia. There is an easy way, an easier way in how to interpret scripture in the field of theology. Ko e founga ko eni ʻoku pehē ko e character identification. This way is known as character identification. Sai, fanongo pē, ʻoku ou fakaʻamu pē mahino pē. Tokotaha kotoa pē ia, ʻikai ke fiemaʻu ke ha toketā. Everybody is not a doctor or a doctor. ʻIkai ke fiemaʻu ke ha mataʻitohi toketā he Tohi Tapu ke ke ngāueʻaki e founga ko eni. So therefore you do not need a doctrine or a specific ʻIkai ke fiemaʻu ke ke ʻilo koe ki he Greek pea mo e Hepelū ke ke lava ngāueʻaki e founga ko eni. You do not need to study Greek or Hebrew to understand. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ko hoʻo Tohi Tapu. All you need is the Bible. Pea ngāueʻaki hoʻo fakakaukau. Imagination. And for you to read and use your imagination. Ko e character identification. So this character identification. Ko hoʻo lau e folofola ka kuo ha hingoa pe ko ha taha ʻoku ke haʻu ki ai. That when you read the word and it speaks specifically about a person, a particular You put yourself in his or her shoe. ʻAi koe ke ke tui hono shoe. Pe ʻai koe ke ke ongoʻi tatau mo ʻene ongoʻi he folofola. Amen? So you can have the same feelings as that person in the Bible would have. ʻOku anga fēfē hoʻo ongoʻi kapau ko koe tokotaha ko eni? So when you read, how would you feel if that was you as you read the stories in the Bible? Fēfē hoʻo ongoʻi kapau ko ʻEpalahame koe? What if you were to be Abraham? Fekau koe ke ke ʻalu mei he fāmili, hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea ke ʻalu ki he fonua naʻe ʻikai ke tala atu, ka koeʻuhi pē ke fakamoʻoniʻi te ke ʻaʻeva he tui. If you were told to leave your family behind and to walk in faith. Fēfē kapau ko Sela koe? What if you were Sarah? Taʻu ʻe 90 ʻikai ke ʻi ai haʻo tama. 90 years you were without child. 91, tala atu, te ke fāʻeleʻi e tama, pea te ke fakahingoa hono hingoa ko ʻAisake. It was told to you that you will bear a child and name him Isaac. Fēfē kapau ko Tēvita koe? What if you were David? Lotu ʻaho mo e poʻuli koeʻuhi ko ho foha ke fakamoʻui, kae ʻosi ange mate pē. That you will pray day and night and fast for your son to be healed, but yet he died. ʻE fēfē hoʻo ongoʻi kapau ko Saula koe? What if you were Saul? Tuʻo taha, tuʻo ua, tuʻo tolu hoʻo kole ki he ʻOtua, tō atu e tolounua ʻiate au, kae ʻikai pē. Three times you asked for the thorn to be taken from your flesh, but yet God does not answer you. Fēfē hoʻo ongoʻi kapau ko e taha koe kau ʻaposetolo ʻe 12, pea ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ko e tokotaha ʻo kimoutolu ʻoku ne lavakiʻi au? How would you feel if you were one of the 12 apostles and you heard Jesus say, "One of you will persecute me"? Meimei he māhina taha ʻo aʻu atu mai ki he ʻaho ni. From one month until today, ʻEku fakakaukauloto ki he lēsoni ko eni. And I was thinking about this portion of scripture. Ko e fakakaukau, fēfē kapau ko Sakalia? I thought to myself, what if I was Zechariah? Kuo au ʻo motuʻa, mo ʻeku kole ke maʻu haku tama, faifai ange kuo tuʻu mai ʻāngelo. Sakalia, ʻe fāʻeleʻi ʻe ʻElisapeti e tama, pea te ke hanga fakahingoa hono hingoa ko ia ʻa Sione Papitaiso. How would you feel if you were of old age and asking for a child and an angel said, "You will have a son and name him John the Baptist"? Fēfē kapau ko Mele koe? What if you were Mary? Kuo ʻosi fakanofo koe ki he tangata ko Siosefa, hā atu e ʻāngelo tala atu, te ke feitama, te ke fāʻeleʻi e tama, pea ko e ngāue pē ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke taʻu 14 nai 15. If you were betrothed to a man, and yet an angel appeared to you and said, "You will have a child and call him Jesus." Ko e haʻu leva ki he conclusion ko eni he fakakaukau ki he tangata ko eni ko Siosefa. I've come to the conclusion about the character who is Joseph. Tokotaha kotoa pē naʻe ongoongo ki ai e ʻaloʻi e tama. Everyone who told him about the birth of the son, Naʻa ne fiefia. He was happy. Tala atu ki he kau leʻo sipi, nautolu ko e kau tauhi sipi, nau ʻalu fiefia ki he kolo ʻo Tēvita, he kuo ʻaloʻi ʻa e foha ʻo e ʻOtua, ʻa e Mīsaia. The angels had told the shepherds that a son has been born. ʻE fēfē nai ʻa e ongoʻi ʻa ʻElisapeti, ko e faʻē eni hoku fakamoʻui ʻoku haʻu kiate au. ʻEne fiefia, pea tala mai ʻe ʻElisapeti, fanongo pē hoku telinga ki hoʻo lea. Punopuna e tama ʻoku manava. ʻE fēfē kapau ko ʻElisapeti? What if you were Elizabeth to be overjoyed to hear the words of the mother of our Savior? Ka ko e fakakaukau kia Siosefa. But when I think of Joseph, Fiefia tokotaha kotoa ia he ongoongo mai e tama. Everybody is overjoyed in the news of the birth of our Savior. Tuku kehe meia Siosefa. Except from Joseph. Ke ke mahinoʻi ʻa Siosefa. If you want to understand Joseph, Ko e kamata e talanoa ko eni ʻia Siosefa. This story does not begin. Ko e talanoa ʻo Sīsū kamata ia ʻia Luke. The beginning of the story of Jesus begins in Luke. Tala mai, māhina ʻe ono teʻeki ai ke hā e ʻāngelo kia Mele. Before 6 months, the angel had not yet appeared to Mary. Fakamolemole pē, kuo u ʻosi ongoongoʻi pē he kamata te tau kiʻi lōloa e falelotu. Hallelujah. Be a while here at church. Māhina ʻe ono teʻeki ai ke hā kia Mele, hā kia Sakalia, talaange ʻe fāʻele ʻa ʻElisapeti ko e tama. So 6 months prior to the angel coming to Mary, the angel appeared to Zechariah and Elizabeth and said they will have a son, John the Baptist. Māhina ʻe ono mei heʻene hā kia Sakalia, hā e ʻāngelo kia Mele. 6 months from there, he had appeared to Mary. ʻOsi ko ia, talaange ʻe he ʻāngelo, Mele, ko ho kasini ko ʻElisapeti ʻoku feitama, ʻalu ki ai. Angel told Mary that your cousin is about to bear child, go to her. ʻAlu ʻa Mele ʻo nofo mo ʻElisapeti he māhina ʻe tolu. Amen? Mary had stayed with Elizabeth for 3 months. Pea pick up leva ʻe Mātiu ʻa e foki mai ko ē ʻa Mele, ʻosi e māhina ʻe tolu meia ʻElisapeti. And Matthew writes the time that Mary had returned from spending those 3 months with Elizabeth. Tala mai he folofola. The word says, ʻOsi e māhina ʻe tolu ʻene nofo mo ʻElisapeti, haʻu ʻa Mele, kuo After 3 months of staying with Elizabeth, Mary had come back and she was She was found to be pregnant. She was found to be pregnant. ʻA ia ʻoku mahino ko ʻene haʻu ko ē ʻosi e māhina ʻe tolu, ʻoku hā? ʻIkai ke toe fiemaʻu ke ke ʻeke kia Mele pe ʻoku feitama. So that when she had come for 3 months after with Elizabeth, you do not need to ask her if she's pregnant or not. Ko e ʻosi ko ē ʻene māhina ʻe tolu ʻene haʻu, kuo ke lava koe ʻo sio ki he foʻi kete. He says that you are able to, she was found with child. Amen? Amen. Lava e tokotaha kotoa ia ke sio kia Mele, ʻoku hā mai kuo feitama Mele. Everybody who was able to see Mary would see that she would be found with child. Ke sio, ko e feitama ko eni ʻa Mele. See, the pregnancy of Mary Palopalema lahi ia kia Siosefa. is a big problem for Joseph. Amen. Ko ʻene ʻasi ko eni hono foʻi kete, palopalema ʻaupito ia kia Siosefa. When she showed that she was Ko e pēpē ia ko eni te ne kamata ke fakatupu ʻa e talatalanoa ʻa e kakai ia, fekauʻaki mo Mele, fekauʻaki mo Siosefa. This pregnancy was controversial for Joseph and Mary's relationship. Fakakaukau ange, kapau ko e kaungā tangata ko Siosefa. Imagine if you were one of Joseph's friends. Ko Mele eni naʻe fakanofo ki ai. Mary, who was Pe hangahanga betrothed to Joseph, ke hoko ko hono uaifi. for Māhina ʻe tolu ko e talamai ko e ʻalu ʻo ʻeva ki hono cousin. And that for 3 months she goes to see her cousin. Kae haʻu ia foʻi kete. And all of a sudden comes back and she's now pregnant. Fakakaukau ange. Ke fakamatala ʻa Mele, Siosefa. What would have been Mary's explanation? ʻOua te ke tokanga ki ha meʻa. Ko e ngāue eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. This is the work of the Holy Spirit. ʻOku ou tui, kapau ko Siosefa koe. I believe if you were Joseph, Te ke ongoʻi tatau pē ʻa Siosefa mo au. Te ke loto mamahi. you would feel disappointed. Disappointed, te ke ongoʻi mamahi. Te ke ongoʻi huhu. Ko hoku ʻofaʻanga ē, kuo haʻu ia ko e foʻi kete. Pea ke ngata ai, toe talamai ʻe ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua. That this is my wife, she has returned pregnant, not knowing that she said it's the work of Ko ʻene palopalema he talamai he folofola. Ko ʻene foʻi kete ko eni, ka kuo ʻosi fakanofo ia ko e husepāniti ʻo Siosefa. It says in our portion of scripture that she was betrothed to Joseph, but Kuo fakanofo ia ʻi he taimi ni ko e engage. She was now engaged. Pe kuo na fakamaʻu. She was engaged. Ke ke lava ke ke mahinoʻi ʻa e ʻulungaanga faka-Siu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Siosefa ke ʻave ha tohi vete, he ko e fakamaʻu ia ʻa e kakai Siu. Kehe ia mei heʻetau fakamaʻu ko ē ngaahi ʻaho ni. When Jews were engaged, it was a different concept from our ideas we know of engagements today. Ko e fakamaʻu ia ʻa e kakai Siu, kuo ʻosi fai e alea ʻa e ongo mātuʻa ia, ko hoʻo taʻahine, pea mo ʻeku tamasiʻi, ke na maʻu. So the engagement process in the Jewish way is they believe the parents of the groom and the parents of the bride have already promised that yes, they will be married. Ko e fakamaʻu ia ʻa e kakai Siu, kuo ʻosi fai e fetongi e paʻanga, he fāmili tangata ki he taʻahine, pe ko e fanga manu. In an engagement process, in the Jewish way, tradition, it says that families have already exchanged gifts. ʻI heʻenau lao ʻanautolu ia, neongo ʻoku teʻeki ai ke fai e ʻaho mali. In their law, although the wedding has not yet happened, Ko Mele ia, ko e husepāniti ia ʻo Siosefa. Joseph is the husband of Mary. Pea neongo ʻe fiemaʻu ke na māvae naua he taimi ni, ko eni ia, engage ʻaki pē ha ongo kiʻi couple, kae ʻosi māhina ʻe taha tau fanongo. Faingofua pē ia, ka taha ʻalu pē ia. ʻI heni, ko e meʻa ʻoku ou tala atu, ko Mele, ko e palopalema ʻene haʻu he kuo ʻosi fakanofo ia. Ko e husepāniti, ko e uaifi moʻoni pē ia ʻo Siosefa, ko e meʻa pē ʻoku toe ke fai e ʻaho mali ke na feʻiloaki. So that was an issue now that this pregnancy has caused, because Mary's already promised as a wife, already looked at as a wife to Joseph. Pea ko e fakamaʻu ko eni ʻa e kau Siu ia, ʻoku ʻalu pē ia taʻu ʻe taha, pea toki fai mali. So the Jews appropriate 1 year before an engaged couple can marry. Mou pehē ko e hā hono ʻuhinga? Why do you think that is? Ko e taha e ʻuhinga ke fakapapauʻi ko e taʻahine ʻoku kei tāupoʻou, ʻoku teʻeki ai ke feitama ki ha taha. One of the reasons is that the girl is still a virgin and she has not fallen pregnant to anyone. Ka ko eni kuo haʻu ʻa Mele ia, kuo feitama, pau ke fai ʻe Siosefa ʻene tuʻutuʻuni. But now she has fallen pregnant with our Savior, Joseph must do his obligation. Ko e tuʻutuʻuni pē, tuʻutuʻuni faingataʻa ʻaupito. Not only a easy obligation, but a very difficult one. Ko e hā e meʻa te u fai ki he fefine naʻe fakanofo kiate au, ʻalu ʻo ʻeva ki hono cousin, foki mai ia kuo feitama? What can I do now with my fiancée now that she has gone to see her cousin for 3 months and has come back pregnant? Pea ʻi he fakatatau ki he lao, ʻe lava pē ʻa Siosefa ke ʻave ʻa Mele ʻo fakamangaʻi he ʻao e kakai. In Jewish law, Joseph is able to take Mary out to be publicly embarrassed. ʻIkai ke ngata ai, ʻe lava pē Siosefa ke ʻave ʻa Mele ke tolongaki ʻaki ʻa e maka. Joseph is also allowed to allow Mary to be stoned. Ka ʻoku tala mai he folofola, ka ko Siosefa, ko e tangata angatonu. But it says in the word, and it describes Joseph's character, that he's a right man. Ko ia ʻoku ou pehē ai, ko Siosefa, ko e tamai tauhi totonu pē ia kia Sīsū. That's why I believe that Joseph is the right caretaker. Naʻe hangē pē hono filifili he ʻOtua ʻa Mele. It was like God had already appointed Mary for this. Naʻe pehē pē pea mo ʻene filifili tangata ko eni. And also his appointing of Joseph as Ke hoko ko e tamai tauhi ʻa hono ʻAlo tofu pē. ʻOku ou pehē, ko e hā e meʻa ʻoku siʻi fakafou ai e tangata ko eni he mamahi pehē? So why would Joseph be subjected to this difficult situation? ʻE lava pē ʻOtua ia ke tohi e hisitōlia mo e talanoa hono ʻAlo ʻa Sīsū. God can just write in the history books. Taʻe kau ai. That doesn't have to go through this process. He taumaiā ʻe fiemaʻu ia, koeʻuhi ke tuʻituʻia ai ʻa Mele he tama. Not because there is a need for Mary to be with the child. Ka ʻoku ou pehē, hā e ʻāngelo ia kia Mele. The angel had come to Mary. Hā e ʻāngelo ia kia Sakalia. The angel had come to Zechariah. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻāngelo ia hā kia Siosefa. There was no angel that had come to Joseph. He taimi ko eni. At this time. Ka ʻoku ou pehē, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai siʻi ui ai ʻa Mele, teʻeki ai ke fakanofo kia Siosefa? So why wasn't Mary visited by the angel before she was engaged? He kapau naʻa ne ui ʻa Mele, teʻeki ai ke fakanofo kia Siosefa, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia. Because if Mary was called to have a child, to have our Savior before she was engaged, there wouldn't be a problem. Ka ko e hā e meʻa ʻoku fakafou ai ʻa Siosefa ke faingataʻaʻia pehē? But why was this process necessary for Joseph to go through this heartbreak? Fanongo lelei mai kāingalotu. Listen carefully, church. ʻOku ʻi ai pē taimi ia. There is times, there are times. ʻOku ʻi ai faingataʻa ʻoku hoko kia koe. You go through a difficult situation. Te ke fakakaukau koe, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e meʻa ko eni kiate au? You would think, why is this happening to me? Ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe, ko e teuteu ko ia he ʻOtua ki he ui ʻoku toe māʻolunga. For a call that is higher than you. Tuku ke u tala atu. Let me tell you, church. ʻI ai e ngaahi faingataʻa ia ʻoku hoko kia tautolu. There are difficulties that have happened to us. Ko e ʻai pē ia ke tupulaki ai hotau tangata ʻi loto. ʻAi pē ia ke tupulaki ai hotau ʻulungaanga. Character. So we to grow and develop our character in God. He teuteu ko ia he ʻOtua ki he ui ʻoku toe māʻolunga. Because God is preparing you for your high calling. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke ke fakatokangaʻi. But I want you to take notice of Talitali pē ʻOtua that God is waiting. ke fakamaʻu ʻa Mele kia Siosefa. That God was waiting for Mary to be engaged to Joseph. Kiate au. For me. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau ʻilo mei he tangata ko eni. There is something that God wants us to take and apply from Joseph. ʻOku ʻi ai e ʻulungaanga e tangata ko eni. There is a character of Joseph. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga ʻo fili. That is the reason why God chose him. Ke kau he hisitōlia ʻaloʻi mai hono ʻAlo. That he would be a part of the history of our Savior being born to the world. He naʻa ne toe filifili pē ʻe ia pea mo Siosefa. And he also appointed and chose Joseph. ʻE lava nai ke tala atu, neongo naʻe ʻikai siʻi fiemaʻu ke tuʻituʻia ai ʻa Mele. Even though it wasn't just needed for Mary herself. Naʻe fiemaʻu ia ke hoko ko e tokotaha ke ne maluʻi ʻa Sīsū mei heʻene kei pēpē ki heʻene fuʻu lahi. It was also needed for Joseph to be there to take care of our Savior. Naʻe fiemaʻu ia ke ne hanga ʻo lehilehiʻi e moʻui ʻa e kiʻi pēpē. And he was able to Kāinga, nurture this child. ʻOku ʻi ai e pēpē ʻi ʻapi. Church, there is a child at home. Ko ʻeku talanoa eni ʻaʻaku ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. I'm speaking about the Son of God. Ko e ʻaloʻi mai e ʻAlo ʻo e ʻOtua, he is someone for us to nurture. Tau tokanga ʻaupito hono tokangaekina ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. We are to nurture the Son of God. Hā e meʻa ʻoku ou pehē ai ko e tamai tauhi totonu ʻa Siosefa kia Sīsū? Why is Joseph the right man for this job that God has appointed him? ʻUluaki, ʻoku ou lava sio heni, ko Siosefa naʻa ne lava pē ʻo pukepuke ʻene loto ʻita. Joseph was able to withhold his anger. Control or withhold his anger. Amen? Yes. Naʻe ʻikai ke haʻu pē ʻa Mele, pea puna hono loto heʻene vakai ki heʻene feitama, pea ʻoho ai ke ne fai ha meʻa. Mary did not come showing pregnant, and Joseph was quick to respond. Te tau fakatokangaʻi ʻe tautolu e talanoa, naʻe ʻikai ke fakakaukau ʻa Siosefa ia ke ne hanga ʻo revenge. Ko e hā ia? Ko e hā e faka-Tonga revenge? Sauni. Sauni. You see that it says in our scripture that Joseph wasn't quick to get his revenge on Mary. He ʻoku mou ʻilo hotau ʻulungaanga. Because you know how we as people are. That's right. Fai kovi mai. If someone was to do wrong to us, Toe fai kovi koe ke lahi ange. we have to do wrong to them. Pea te mo tau ʻoatu fai kovi ai, ka mo iku puleʻanga, ka mamae matou lotu ki mo ien mo. Oh, yeah. No, no. Talanoa pē kia tautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio kia Siosefa, ko e tangata naʻa ne lava pukepuke hono loto. Amen. He naʻa ne fakaʻamu pē ia, ʻoua ʻe fakamaaʻi ʻa Mele, siʻi ʻai pē fakafufū pē. Joseph was, his heart was not to Secretly. But it says in the word that he secretly Kāinga lotu. took care of Mary. Fanongo lelei mai kau tala atu ʻa e meʻa. Let me tell you, Ko e fakaʻamu ko e Tohi Tapu pē eni ke ʻoua naʻa ke fakakaukau mai. This is the word of God. ʻOku ʻi ai e meʻa ia. Ko e meʻa pē ia ke ʻave fakafufū. There are things that we are just to deal with. ʻI ai e meʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē. There are things we need to deal with in private. Ko e meʻa ia ʻoku ou sio, tonu pē fili ʻa Siosefa ia. Ko ʻene ʻita, ʻikai ke loto ia ke fakahaaʻi. Naʻe loto pē ke ne hanga pē ʻo fakafufū pē ke ʻoua siʻi fakamaaʻi ʻa Mele. It was right to pick Joseph as Jesus' earthly father because he was to deal with them privately and not publicly. Mahino kiate au ko e tangata ne lava pukepuke hono loto. So it shows to me that Joseph was a man who was able to withhold He ko e te lava pē ʻo puke hoto loto, his emotions, his anger. Te lava puke ʻa e kiʻi konga siʻisiʻi pē ko ē ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua. Te lava pukepuke. If he's able to withhold his heart, he can also withhold his mouth. ʻOua ʻe ngalo ʻia koe kapau ko Siosefa koe. Don't forget, if you put yourself in Joseph's shoes, Sio, pau pē naʻe loto ʻita meʻa ko ē kia Mele. Of course, he would have been very upset with what has now happened to Mary. Pau pē naʻe lavea hono loto. He would have been heartbroken. Disappointed. Naʻe ngāueʻaki he fakatonulea. Pea neongo naʻe tonu ke ne ʻai ke toloangakiʻi ʻaki ʻa e maka. And even though he would have wanted, as law permits, for Mary to be stoned. Pea ko e taha ia option naʻe lava Siosefa ke ne fai kia Mele. And it was a viable option for Joseph to do that. Mahino kiate au naʻe fili pē ʻa Siosefa ke fakahaaʻi ʻene loto ʻofa kia Mele, mo ʻene loto fakamolemole kia Mele. But it shows, we see Joseph's character and how he was willing and able to deal with it privately. Pea ko e meʻa ē ʻoku ou fakakaukau ai, ko e tamai tauhi totonu pē eni ia kia Sīsū. And that's what it shows to me, that Joseph was rightly appointed as Jesus' earthly Fanongo mai fanga tokoua, fanga tuofāfine ʻi he ʻEiki, tamai mo e faʻē. Listen to me, brothers and sisters in Christ. Ke ʻilo e meʻa te ne ngaohi koe ko e tamai lelei. You know what will create us to be good carers of children? Pukepuke ho loto he taimi ʻoku ke helaʻi, ʻoku ke ʻita. It will withhold, Control control your anger. Ko e meʻa te ke hoko ai ko e tokoua, ko e tuofefine lelei he ʻEiki. That's how you become a good brother and sister in Christ. Ko hoʻo puleʻi ho loto he taimi ʻoku ke ʻita ai. That you are to able to take over, control your anger. Mou ʻilo koā ko e ʻita ko e taha ia ʻetau ngaahi emotion. Anger is one of our strong emotions. ʻOku ʻikai ke faʻa lava ia ʻo pukepuke mai, taimi ko ē ʻoku hoko ai. That we are not able to withhold once it happens. Mou ʻilo koā ko e ʻita ʻoku ne hanga puleʻi hotau loto. Anger is something that can easily take over. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau pālangi. Anger consume us. Ne kai hotau loto. Ne fakapuliki hotau mata. It blinds us. ʻOku lava ke ʻoho hotau loto noaʻia. Our hearts are able to, ʻIkai ke tau toe lava pukepuke he taimi ʻoku tau moʻua ai he faʻahinga emotion ko eni ko e ʻita. Once we have anger. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi youth heʻetau lotu. I know that there is a youth here in our church. ʻOku ou ʻilo pē au ʻe pehē mai fanga kiʻi tamaiki, "Oh, I'm falling in love. I'm falling in love." When they have emotions, that they are falling in love. ʻOku ke ʻilo koā, ko e hā mai ko ē ʻa e taʻahine pe ko e tamasiʻi ʻoku ʻuluaki sio ki ai, that's an image. ʻIlo ē. Because the first time you see a girl or a boy that you are attracted to, mess around with her, mess around with him, make him angry. Te ke tau sio leva ke totonu. But when you make this image angry, then you'll be able to see the truth. Fanongo lelei mai, ʻoku ou ʻilo pē ko e taimi Christmas eni ko e taimi e meʻaʻofa. ʻOku ʻikai ko e ʻofa moʻoni ʻa e ʻatu e sokoleti. It's not true love to give one chocolates. ʻIkai ko e ʻofa moʻoni ʻatu e sila. It's not true love to give an envelope. ʻIkai ko e ʻofa moʻoni ia, matalaʻi lose ʻe 20, kapau ke taʻu 20. To give 30 and 40 roses. Ko e ʻofa moʻoni. True love. ʻA e anga ʻene hanga ʻo treat you when he's angry. It's how they treat you when they're angry. Te ke ʻita mai kia au, te ke kei lava ʻofa pē. You can be angry with me, but yet still love me. Ka ke ka ʻita mai kia au, te ke kei lava lea mai pē. If you are angry to me, you can still speak to me. Ka ke ʻita mai kia au, te ke kei lava pē ʻo fakaʻapaʻapa mai kia au. If you are angry to me, you can still respect me. If you are angry with me, can you still keep your hand to yourself? Young lovers, can you keep your hand to yourself when you are angry? Ka ʻoku ke ʻita, te ke kei ʻofa pē ʻia au, pe ʻikai? If you are angry with me, are you still able to love me? ʻOku ou lava ʻo tala meia Siosefa, ʻita pē. I can tell from Joseph, he was angry. ʻIkai ke ngata ʻene hanga pukepuke hono loto, ʻene ʻita. Not only was he able to control his anger, kei fili pē ke fakahā e ʻofa moʻoni moʻoni kia Mele. He was still chosen to show the true love to Mary. Tala mai e folofola, ʻita pē, ka ʻoua ʻe fai angahala. It says that let us be angry, but let us not sin. Amen? Amen. ʻIta pē ka ʻoua ʻai ke tō e laʻā ke ke ʻita. Let us be angry. Do not let the sun go down on your wrath. Pe ʻikai te ke toe lava sio ki ha meʻa. Because when you are angry, you cannot see anything. Pea te ke fai e maumau lahi. And you will do great damage. He taimi ʻoku ke ʻita ai. When you are angry. Ke ʻita, ke kei ʻofa pē ʻia au pe ʻikai? You can be angry, but yet still love. ʻE lava pē ke tala. Tala mai, ko e tangata Siosefa, he's a just man. Faitotonu. It says that Joseph is a just man. Ko e toe taha translation, he was a mature man. Ko e lau ia tangata haohaoa ʻoku matuʻotuʻa. Ka ke ʻilo, ʻoku tau ʻilo e kakai matuʻotuʻa he ʻEiki. We know those who are mature in Christ. Kakai ʻoku hā, kakai ʻoku nau lava puke honau loto. People who are able to control their He ko eni. Kapau te ke revenge. Ko e hā e revenge? If you are to take revenge, Sāuni. Kapau te ke sāuni. If you are to take revenge on someone, ʻE meimei moʻoni pē te ke kumi ʻo ʻilo ʻene kovi. It is true that you will almost find out what they did wrong to you. Pea hili ia pea ʻoku hā ai hoʻo immature koe. But then after, it shows your immaturity. ʻI hoʻo seek e revenge. In your plans to Kāinga lotu, ko e meʻa ia ke secret. There's nothing to hide or to be secret. Meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻilo ki ha taha ia. Hangē ko Siosefa naʻa ne fili pē ke ne tukuange fakafufuki. It's like Joseph, how he was able to control his anger and deal with it privately. Mōtolo mai kiate au ʻe Siosefa ia. Kapau te tau tuputupu ke matuʻotuʻa, fiemaʻu ke tau control anger. Ke tau hoko ko e fefine lelei, tangata lelei, mōtolo mai Siosefa, ko e kakai kitautolu, ke tau lava ʻo hā, puleʻi ʻetau ʻita, puleʻi hotau loto, he taimi ʻoku tau ʻita. Good brothers and sisters in Christ by being able to control our emotions, our anger. Tau ʻita pē. We can be angry. He ko e tangata kitautolu, ka tau ako, tau pukepuke hotau loto. But let us control our emotions. Taʻofi ʻetau ʻita. Ua meʻa ʻoku ou sio ki he ʻulungaanga e tangata ko eni, fakaʻamu e ʻOtua ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi pē. Second thing, I believe that God wants us to see. ʻOku ou fakatokangaʻi veesi 20, ka ʻi heʻene fakakaukau ki he meʻa. In verse 20 where it says, Mahino mai kiate au, ʻi heʻene loto mamahi he hoko mai ʻa Mele kuo feitama. That while he was having a thinking about everything that has just happened, he stopped and think about it. Eh? Naʻe kiʻi taʻofi ia ka ne fakakaukau ki ai. He said that he was able to have a moment to think. Naʻa ne, ko e ʻoku ʻai mai he tamasiʻi. Naʻa ne tuku e kiʻi taimi, toe kiʻi step mai ki mui, fakakaukau ʻi he meʻa ko ē. Joseph was able to have a moment to himself to regather his thoughts. Naʻa ne toʻo e kiʻi taimi ke lotu ai. He took a moment to himself. He ʻoku ou ʻilo ki mui naʻe hā e ʻāngelo. Because I know before the angel. Naʻa ne toʻo e kiʻi taimi, sio ange ki he consequences ʻa e fili te ne fai. He was thinking, he took a moment to himself to think about the consequences that would happen. Ka ne tolomakaʻi ʻa Mele, moʻoni pē ʻa Siosefa ia. ʻIkai moʻua e hala. If Mary was to be stoned, then Joseph would be not held accountable. Kapau naʻa ne tukuange he ʻao e kakai ke fakamaaʻi ai, moʻoni pē ʻa Siosefa ia. If he was able to, ko ʻene totonu ia ʻaʻana. If he was able to take Mary to be publicly embarrassed, Joseph would still be in the right. Ka ne veteʻi pē ia ha faʻahinga taimi ʻa Mele, heʻene haʻu ko eni, ko e totonu ia ʻa Siosefa ke ne fai. Joseph has a right, he can be separated from Mary if he wished to. Ka talamai, naʻa ne kiʻi fakakaukau, ʻi heʻene fakakaukau ko ē ki ai. But he says that he took a moment to think. ʻOku ou ʻilo pē au ia ʻia au. I know it myself. Ka hoko ha meʻa ke u ʻita ai. If there happens to be a Ko e ʻuluaki reaction pē au ia, ʻoku ou ʻilo pē au ʻe hala pē. Ko e ʻuluaki lea ko ē, he taimi ko ē ʻoku ou ʻita ai, ʻe haʻu pē ia ʻoku hala pē. I know the first thing I say when I'm angry, I know it will be wrong. Ka kapau te u kiʻi taʻofi. But if I take a moment to stop Pea u toe kiʻi fakakaukau ange. and think to myself, Ko e hā e meʻa ʻe hoko kapau te u lea ʻaki ē? Ko e hā e meʻa ʻe hoko kapau te u fai ē? What would happen if I was to do this action or do this action? ʻOku faʻa hoko mai leva e maama ki hoku loto, pea u fakakaukau lelei, pea u toe sio ange, ʻikai ke totonu. It is in this moment I'm able to ʻA e meʻa ko ē naʻa ku fakakaukau ko ē ke fai. In this moment I'm able to think of myself about the choices I could have made and the consequences. ʻOku ou tui pē naʻe ʻiloʻi ʻe Siosefa ʻa e lea ko eni ʻa Solomone. I believe Joseph knew the wise words of King Solomon. Palōvepi vahe 3 veesi 5 mo e 6. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Trust in the Lord and lean not to your own understanding. Falala ki he ʻOtua, pea ʻoua naʻa ke falala ki ho poto. ʻOku ou sio, ʻiloʻi ʻe Siosefa, ko e taimi hala ʻaupito ʻete falala ki hoto poto, he taimi ko ē ʻoku te ʻita ai. Joseph knew that when you are angry, you are not able to lean on your own understanding. Ka ʻoku talamai ʻe he Palōvepi, taimi ko ē ʻoku ke ʻita ai, ko e taimi ia ke ke falala koe ki he ʻOtua. Proverbs say if you are in a situation where you are caused to be angry, Kumi ki he ʻOtua. you are to search, look for God. Lotu ki he ʻOtua. Pray to God. Pea hā, talamai, pea te ne tofa ho hala. It says that he will show Amen? you. Ko e meʻa ʻoku talamai. When he stop and think about it, ʻasi e ʻāngelo, kia Siosefa. That when Joseph had this moment to think, then the angel appeared to Joseph. ʻI he misi. Hā mai ʻāngelo ʻi he misi kia Siosefa. The angel appeared to Joseph in a dream. Kāingalotu, ʻoku lava e ʻOtua ke ʻomai ha ʻāngelo kia koe. God is able to bring an angel to you. ʻOku lava e ʻOtua ke ne tali hoʻo lotu he taimi ko ē ʻoku ke loto mamahi. God is able to answer your prayer when you are upset. ʻE lea ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻo ka ke tuʻu, pea ke lotu, pea te ke fakakaukau loto ki ai he taimi ʻoku. God is able to answer you if you stop and take a moment. Pea te ne toe tofa mo e hala foʻou he taimi ko ē ʻoku ke loto mamahi. At the time when you are upset. Ke ʻi ai nai ha taimi, ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻoku faʻa ʻi ai. I know there are a lot of times. Te loto mamahi, pea te fakaʻamu ke te fuhu. That you are angry and you want to be a physical. Pea te toe kiʻi fakakaukau lelei, fuʻu lahi siana. And then you think to yourself, "Oh, maybe the other person is too big." Fakahā mai ʻOtua ʻo ʻalu ha hala kehe. And then you stop and take a moment to think, "Maybe I should choose a different path." Kāingalotu, Church. Fonu ʻa pilīsone he kakai, ʻikai pē toe lava koe ʻo kiʻi taʻofi, mo fakakaukau, mo lotu. Pilīsone. Prison. Kapau pē he nau ʻita naʻa nau kiʻi tuʻu, pea toe kiʻi fakakaukau, pea toe lotu, mo kumi ki he ʻOtua, tokosiʻi ʻa pilīsone. Fonu ʻa pilīsone he kakai. Take a moment to think before we react or respond, then jail cells will be empty. Ka ko e pehē, hā pē ʻāngelo, talaange kia Siosefa. The angel that came to Joseph. Ko e meʻa ʻoku hoko kia Mele, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. What happened to Mary was a work of the Holy Spirit. Hallelujah. Ko ʻene tuʻu pē ko ē ʻa Siosefa ia, talangofua. And when Joseph stood up, he was obedient. He ko eni. Because ʻE fiu ʻa Mele hono fakamatala kātoa ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko. Amen? Mary would continually be repeating herself to Joseph of what had happened. ʻE fiu ʻa Mele ia. Mary would be fed up. He feinga ke fakamatalaʻi kia Siosefa ko e ngāue eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. This was the work of the Holy Spirit. Pea ʻikai pē tui ʻa Siosefa ia. But yet Joseph would not believe. Ka. But Foʻi lea pē taha ʻa e ʻāngelo ia kia Siosefa. Once the angel had explained Ko e ʻuhi ko ʻene toe kiʻi tuʻu ko ē ʻo fakakaukau. Because he Pea kumi ki he ʻOtua. And he was able to think. Hā e ʻāngelo ia, fakahā e hala kehe ki he ʻalu ʻa Siosefa. Fanongo ia ki he kole ʻa Siosefa. The angel was able to appear to Joseph and take him on a different path. Kāingalotu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke fakatokangaʻi. Lava pē ʻOtua lea atu kia koe. I want you to know, church, that God is able to speak to you. Just stop and rethink about it. Kiʻi taʻofi pē, toe kiʻi fakakaukau lelei ange. Ko e hā e meʻa ʻe hoko, kapau te ke ʻita. Amen? Amen. ʻOku ou sio ki he meʻa hono tolu. ʻUluaki, ʻoku ou sio ki ai ko e tangata Siosefa, ʻoku ne lava pē ʻo puleʻi hono loto. You see, the first thing you notice about Joseph, he's a man able to control his anger. ʻOku ou fakatokangaʻi ko Siosefa ko e meʻa hono ua, ko e tangata ʻoku toe kiʻi taimi fakakaukau ki he ʻOtua. Joseph, and secondly, Joseph was able to have a moment, stop and think to himself. Pea ʻoku ou sio ki he fakaʻosiʻosi e talanoa ko eni, ko e tangata Siosefa ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻa ko e kalusefai. And in conclusion, Joseph was able to realize what it meant to be crucified. Kalusefai. Sacrifice. Sacrifice. Amen? ʻOku ou tokangaʻi ko e tangata Siosefa, ko e tangata ʻoku feilaulauʻi ʻene moʻui. So Joseph was able to understand what it meant to sacrifice. Kāingalotu. Church. Fakaʻau ke masiva e loto falelotu ia he lea ko eni. Let this be an encouragement to you today. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻoku fie ngali kolo. There is no one who wants to, ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻoku loto ke toe kiʻi kātaki. There is no one who has patience. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻoku loto ke feilaulauʻi hifo hono loto. There will be no one who Feilaulauʻi hifo ʻene fiemaʻu. Who want to sacrifice their own. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kia kinautolu ʻoku ne ui, kakai ʻe feilaulau. Because it is God's will that He will call people who are able to sacrifice. He kapau ʻoku ke kau he palani ʻa e ʻOtua, pe kuo ui mai koe ki he palani ʻa e ʻOtua, fiemaʻu ke ke feilaulau. Because if you have been called to God's plans, you need to understand and have a life that is. Fiemaʻu ke ke ako, ke ke tala kia koe, no. You might be able to tell yourself no. ʻOku ʻikai ke ke fakaʻamu pē ke ke maʻu e meʻa kotoa ʻoku ke fiemaʻu. It's not for you to always be able to have the things you want. ʻOku ʻi ai pē taimi ke taʻofi. There are times when you need to Feilaulau. and sacrifice and surrender yourself. Pehē pē kia Siosefa, kātaki e fakamā kotoa pē, kātaki e lau mai fāmili, kātaki e lau mai kaungā tangata, mali ia mo e fefine. Joseph was able to withstand everything that was said against him. And Kātaki e fakamā. Sacrifice. He was able to have a life. Mahuʻinga kia Siosefa ke fai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua. ʻAi mai fakamā ke hā. Ko haʻatau toki fakamā eni. No. Hallelujah. Talangofua ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Mali ʻa Siosefa ia. Let's be obedient to God. Joseph married Mary. He ʻoku ou ʻilo ko e tokolahi taha fāmili ʻo Siosefa, you are fool, man. ʻOku ou fakaʻamu ke u taaʻi koe ke toʻo e fakakaukau mali ko ena mo hoʻo ʻatamai. No. Yes. Sacrifice. ʻA e fakamā. Kae mali mo e fefine, he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻāngelo. Finangalo ia ʻo e ʻOtua. And be obedient to God. Meʻa hono ua, sio ki heʻene moʻui sacrifice. Second thing I noticed about Joseph's life is his sacrifice. Talaange, heʻikai te ke ʻiloʻi e tama. Heʻikai te ke mohe pea mo e fefine, kae ʻoleva ke fanauʻi mai ʻene tama ʻuluaki. It says that you will not be with your wife until the child is born. Talaange ʻāngelo, Siosefa, heʻikai te ke mohe mo Mele. It says that Joseph, you will not be with your wife. Kae ʻoleva ke fāʻeleʻi ʻa e tama. Until the son is born. Ko Mele, ʻā pē koā Siosefa, mali mo Mele, talamai, talitali pē ʻa Siosefa ke ʻoleva ke fanauʻi ʻa e tama ʻuluaki. When Joseph woke up, he was ready to be married to Mary. ʻAi, ko e lava sio ne lava feilaulauʻi ʻa e fiemaʻu fakatangata. See, he was able to ʻA e fiemaʻu ko ē kakano, he ko ʻene totonu heʻene mali mo Mele. Because it was right for him to marry Mary. Yes. But ʻIkai ke ngata pē heʻene toe kiʻi taʻofi. Not only did he stop to have a moment to think, Naʻa ne sacrifice ʻene fiemaʻu. Neongo ko ʻene totonu ʻa Mele ki ai, naʻa ne taʻofi ia. But he stopped. He naʻe fakatokangaʻi ʻe Siosefa, fai he ʻOtua ia ʻene ngāue mo e ui mahuʻinga ki he moʻui ʻa Mele. God has appointed Mary. Ka u ka ala ki ai ʻoku ou interfere he palani ʻa e ʻOtua. So you are going to interfere. Naʻa ʻoku ke interfere he palani ʻa e ʻOtua. Be careful, church, if you are Naʻa ʻoku ke poloka ʻa e ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua. If you are to block the Holy Spirit of God. Are you stand on the way of the work of the Holy Spirit? Sacrifice ʻa Siosefa. Ne fakahingoa pē tama ko Sīsū. So Joseph was able to sacrifice his He ko e fekau ia ʻa e ʻOtua he ʻāngelo. Because that was the command for the angel. He te ne fakamoʻui ʻa māmani, hono kakai. He will save the world. He ko e totonu ia e tamai, he culture ʻIsileli, ka fāʻeleʻi ha tama, ko e totonu ia e tamai ke ne fakahingoa. Because in Jewish culture, it was for the father to name the son. Pea ʻoku ou pehē, neongo e fakakaukau e kakai, kuo haʻu ʻa Mele kuo tuʻituʻia he tama. Ka kapau ʻe fāʻeleʻi pea fakahingoa ko Joe Junior, te nau pehē, oh, he ko e foha ʻo Siosefa. If they were to able to name their son after Joseph, then people would believe, oh, then it is Joseph's son. Toe sacrifice pē Siosefa ʻene totonu ke ne fakahingoa e tama. But Joseph He ko e fakatokangaʻi. ʻIkai ke loto ʻa Siosefa ke interfere he palani ʻa e ʻOtua ke hingoa e tama. Because Joseph did not want to interfere. Fakahingoa ko Sīsū, he ko ia te ne fakamoʻui hono kakai. God said, "Name him Jesus, for he will save his people from their sins." Fakafetaʻi ki he. Amen. ʻOi, fakaʻamu ke hangē mai faifekau. Kau Siosefa. Hono siasi. Joseph, the unstoppable church. Kakai ʻoku moʻui feilaulau. People who are constantly sacrificing, surrendering themselves. ʻIkai te ke fakamole hoʻo paʻanga he meʻa kotoa pē, he ke feilaulau, ke ke tithe. That you would not waste your money endlessly, but yet sacrifice the time. ʻIkai te ke treat e tokotaha kotoa pē he faʻahinga ʻulungaanga ko ē ʻoku ke fiemaʻu, he te loto ke ke ʻalu ʻo witness ki ai. Feilaulau. That you won't treat people the way you want to treat them, but yet be a witness of Pea ʻikai te ke fakamole noa ia ho taimi he meʻa kehe ʻo māmani, ka ʻikai te ke fie haʻu ki falelotu, ke ke worship hono huafa. That you will let go of your Sacrifice your time, your money. ʻOku ou tui naʻe tupu hake pē ʻa Sīsū. I believe as Jesus Tau ofiofi ke ʻosi. Sio tonu heʻene tamai tauhi. Control his anger. His earthly father saw the results of his actions. ʻOku ou tui naʻe tupu hake pē ʻa Sīsū ʻo sio tonu pē ʻi ʻapi. Tamai, ko e tamai ʻoku stop he taimi ʻoku ʻita ai and think again and pray about it. I believe that as Jesus, through his child, he was able to see how Joseph was to control his ʻOku ou tui naʻe tupu hake pē ʻa Sīsū. I believe that Sio tonu heʻene tamai tauhi, Siosefa. His earthly father Joseph. Moʻui feilaulau. He had a life of sacrifice, surrender. Hallelujah. Naʻa ne sio he tangata. Jesus saw a man. Tau ʻilo talanoa. Taimi naʻe ui ai he kakai ko Pelisipupe, ko e ʻotua e kau tēvolo ʻa Sīsū. He didn't say. Joseph knew that when people were calling Jesus out for being wrong, Joseph Ko e taimi naʻe fakaangaʻi ai he kaihaʻa kau, kapau ko e ʻOtua koe, fakamoʻui kitautolu. Because we believe that Jesus is our Savior. ʻIkai ke hifo Sīsū ia ki lalo ke fakahāhāʻi hono mālohi. Jesus did not come down from the cross to He mou ʻilo, ka ne ʻalu hifo ʻa Sīsū ke fakahāhāʻi hono mālohi ki he kaihaʻa kau, ko e kau Siu pē ʻi māmani ʻe fakamoʻui. But he didn't come for the Jews only. He come for the whole world. Amen. Sio tonu pē ʻa Sīsū ia ʻi ʻapi he moʻui feilaulau. Taimi naʻe lavakiʻi ai Sīsū When Jesus was ʻe Siutasi. Kei ʻofa pē ʻa Sīsū ʻe Siutasi. Jesus still loved Siutasi, ko e meʻa ko ia ʻoku ke fakakaukau ke fai. Says Judas, what Fai he taimi ni. Foki ʻo lau e talanoa. And it was night. Hū ʻa Siosefa, ʻa Siutasi ki tuʻa pea talamai leva, pea naʻe poʻuli. Te tala atu ha meʻa? He walked into a darkness that never ends. Judas was walking into a darkness that never ended. Lavakiʻi ʻe Siutasi. Judas betrayed Jesus. Lavakiʻi he kaihaʻa kau. ʻIkai ke sio ko e ʻita Sīsū. ʻEiki, Tamai, ko e hā? Fakamolemoleʻi kinautolu. Jesus said, "Forgive them." He ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Naʻa ne ʻilo ke pukepuke ʻa e ʻita mei heʻene tamai tauhi ko eni, ko e tala ko Siosefa. And Joseph was able to withhold, control his anger. Naʻa ne ʻilo ʻa e lotu. Joseph knew about prayer. Talamai, ʻosi e fafanga ʻe toko 5000, fekau ke nau ō ki tahi, kae hā, ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga, lotu ai pē he efiafi kotoa. It says after they fed the 5,000, they went to sea so that Jesus Naʻa ne ʻilo e lotu. He ko e taimi naʻe mamahi ai hono laumālie, pe ʻalu ki he kolosi pe ʻikai, ʻalu ki Ketisemani, talamai, lotu pē ʻo tulutā mai ko e toki. Jesus knew to pray when he went to the Garden of Gethsemane. Naʻa ne ʻilo e lotu mei heʻene tamai. Yes. He knew it from his earthly father. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ke tala atu, naʻa ne ʻiloʻi e sacrifice, ʻa e feilaulau. Yeah. Willingly, Yeah. he go to the cross. Kāingalotu. Church. ʻAmanaki eni, tau fakamanatu he Falaite ʻa e ʻaloʻi. As we are to remember the birth of our Savior. Ko ʻeku fakakaukau kāinga ʻi he Falaite, ʻaloʻi mai ʻa e tama. That a son has been born unto us. A baby. ʻE ʻi ho nima e pēpē. The baby is in your hands. ʻOku ʻi hoku nima. It's in my hands. Te ne lava ʻo ako ʻia koe sacrifice. So he needs to teach us sacrifice. ʻE tutupu hake ʻo sio ʻia koe ko e tangata lotu. To grow up to see you are a man of prayer. ʻE tutupu hake ʻo sio ʻia koe ko e tangata ʻoku lava mapuleʻi pē ho loto. He will grow up to see that you are able to control your heart. He hoko e faingataʻa. In time of difficulty. Pāta mai. Mālō. Ko e ongoongo motuʻa. Ka foʻou maʻu pē. Mau teuteu ke ʻaloʻi ʻa Sīsū he ʻaiʻanga kai. Hiva e kau ʻāngelo, ko e melino ʻi māmani. Pea ko e ʻofa, peace, ki hono kakai. Teuteu ke mau fakamanatu e ʻaloʻi e tama he ʻaiʻanga kai e manu. ʻOku mau lotu kiate koe, ke maʻu ke mau tokangaʻi ʻa e tama ʻaki e loto ko eni ʻoku mau ako meia Siosefa. Ko e loto ʻoku mapuleʻi kimautolu he taimi ʻoku mau ʻita ai. Ko e loto ʻoku mau feilaulau ʻemau fiemaʻu kae fai e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua heʻemau moʻui. Ko e loto ʻoku kita ofi, toe fakakaukau, toe kumi atu kiate koe. He ko koe ʻoku ke tofa ʻa e hala kiate kimautolu. Tāpuekina kimautolu pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Tuku ke ngāue homau loto heʻemau teuteu ki he Kilisimasi. Ngaohi ai kimautolu ko e kakai ʻoku ʻaʻeva fakatatau pea mo hoʻo folofola. Tāpuekina faifekau. Tāpuekina tokotaha fanongo kotoa pē he ʻaho ni. Mo kinautolu ʻoku meʻa mai he ʻaho ni. Tuku ke mau māvae he ʻaho ni pea mo e ongoongolelei. Tamai tauhi ʻa Sīsū ko Siosefa. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ʻAlo. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku pē ka kuti ke ne fakahiva. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, ʻatā pē ʻa muʻa ni ke haʻu ʻo lotu. ʻOku ʻikai ke fakaafeʻi au koe pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki hoʻo moʻui. ʻOku ou fiemaʻu pē au kapau ʻoku ke haʻu pē koe, ko hoʻo kumi pē ʻa koe ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ke loto ke ke hangē ko Siosefa, ʻoku ke puke ho loto, moʻui kalusefai, ko e ʻatā pē ʻa muʻa ē ko e haʻu pē koe ʻo lotu, kapau ʻoku ke fetuʻu pē ko honau tuʻunga, lolotonga he vakuti. Tau tui pē fanongo pē ʻOtua ē ko ho loto, ko e hā e tangi ho loto. Kapau ʻoku ke ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai faifekau, haʻu fakaʻosi. Hallelujah. Yes. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e leʻo ʻo e faʻē. Mālō ʻEiki. Ke fakamanatu mai kiate kimautolu ʻEiki, ʻa e feilaulau naʻa ke fai. ʻIo. Naʻe ʻikai ke toe sio naʻa ke feilaulau ʻi hoʻo moʻui. ʻIo. Ko hono ʻuhinga pē ka mau tuʻu he ʻaho. Mālō ʻEiki. Tāpuekina mai ʻe Hiki ʻo Mālō pē mai. Siasi ko eni. Mālō mai. Nautolu ko ē ke mau kau fakataha ʻi he feituʻu na. Mālō mai, Laumālie. Aʻu atu ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻE Laumālie ʻo e ʻAfiona. Minister to them, Lord Jesus. Mālō. ʻO fē pē ha feituʻu ʻoku nau ʻi ai, Tamai. Mālō mai, Laumālie. Tāpuekina kinautolu. Fakamonūʻia kinautolu. Sihova mai. Mālō. He ko ho finangalo ia ke mau maʻu e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Kinautolu mau kau fakataha he houa ko eni, Tamai. Ala makehe mai ke nau mahi. Ko eni kuo ke lea hangatonu mai ʻe Tamai. Ke tuku ke tō hifo ia ki he kelekele hono fā. Ke lava ke tuku ʻo fua. Ke hoko ai ko e koto tāpuaki kiate kimautolu. ʻEiki, ʻe Tamai ʻo e ʻEiki ʻoku ke ʻafio. Tokoni mai Laumālie ʻAfio. ʻOku ke ʻi heʻene moʻui ʻe Tamai. ʻOku mau tui kimautolu kiate koe ko e ʻOtua fakamoʻui. Ke ke fakafetaulaki kiate ia ʻe Tamai. Ke tānaki mai ha ngaahi taʻu ko hono ʻuhinga pē ko hono leʻo ʻe Tamai ke malangaʻi e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. Ke pehē ki he toenga fāmili ʻe Tamai. ʻEiki, hifo mai ho Laumālie ʻo fononga mo kimautolu he uike foʻou. ʻAi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi palani ki ʻapongipongi. ʻO aʻu pē ki he uike eni ka haʻu. ʻOatu kotoa pē ʻa e tekaki ko e nima māfimafi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ia ko e uike ka haʻu. ʻE fakahoko